Meil kõigil on palju andeid. Mõned anded on meile väga vajalikud, aga teised on täiesti kasutud. Sky.ee uuribki nüüd Weekend Festivalil, millised kasutud anded on Eesti inimestel. Mis on sinu kõige-kõige kasutum anne? Kõige kasutum anne on see, et ma ei oska magada. Ma arvan see, et mul on juba väiksest saati kogu aeg võrdlemisi pikad juuksed olnud ja ma oskan kogu aeg väga hästi tukka. Näita! Jah! Ma oskan kõrvadega niimoodi krõpsu teha, vaata niimoodi. Krõps, krõps. Pane veel! Pane veel. Tead, neid on väga palju. Aga mis on su kõige lemmikum, kõige kasutum anne? Ma arvan see, mis mulle kõige-kõige rohkem meeldib, on kuidas ma suudan väga tujukas olla ja väga palju iriseda. Pane veel! Kõige kasutum. Ütleks nii, et Weekendil naiste eest ära jooksmine. Ma arvan, et see. Kas sa pead seda palju tegema? No, on tulnud ette, jah. Tundub, et sul on vist aeg jooksma hakata? Tundub. Mis see sinu kõige suurem ja kasutum anne? Meemidest rääkimine. Ma oskaksin sulle nii palju öelda, et ma oskan väga hästi karguga kõndida, kuid tihti peale on see, et sul on kõik luud kondid terved, nii et sellest väga palju pole kasu. Ja mis on sinu kõige kasutum anne? Laulmine. No laula. Jaa, koolis ei käi maasa pea, aastade möödudes ootab meid su kool. Ilmselt see, et ma seda oma põhjalt nii panna, sest et sellel ei ole mingit pointi tegelt. Pero now. Na, pero now. Ma ei mäleta sõnu ju. Pane ühe korra veel. No. Viimane kord. Jah. Teha mingit häält. Tee mulle seda häält. Mehed, üks küsimus teile. Mis on teie kõige kasutum anne? Olla kasutu. Kui hea sa selles oled? No. Minu on siis kõige kasutum. Kõige kasutum mees, keda sa tead? Ta on selles väga hea. Ta ei oska mitte midagi teha.